Witam was wszystkich, witam was fest pięknie. Witam was Paweł Polok, witam was w Szlagierach i Wicach. My są dzisiaj w takiej pięknej restauracji baśniowo w Gaszowicach. Jest tu rychtyk fajnie, rychtyk pięknie. Nasi goście już do nas jadą. Idziemy obejrzeć, co tam dobrego rychtuje Ewa z firmy Berger. My obejrzymy się pieśniczka i za chwileczkę będziemy śpiewać, grać, godać, no i oczywiście opowiadać wice. Biesiada, zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz ją wola te śląskie klimaty. Chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada, zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywa kapela. Ludziska szaleją co tchu. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo. Banana mo. Biesiada to Śląsko, Biesiada. Najlepsza muzyka i śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada. Nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo. Banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo. Rumbel, bumbel, idź doczkaj na mnie, bo bych też co uważył No z ja tobą, już samie nie? w połowie roboty opie. No i co tam ważysz? No tu pieka sobie pieczarki i kulą z mięsa mielonego takie kuleczki do potrawki. No to będzie rychtyk co fajnego. Pieczarki już sam widzę, mąż pomału Pieczarki już są prawie przysmażone. zrobione. Do tego wciepujemy te kuleczki, potem por, syry pleśniowe zmiksowane i makaron do tego. I to będzie taka potrawka a la gulasz.
Ja dobrze to godą, czy nie? No powiedzmy. No powiedzmy, ja się tak Nie na mam wszy- jakiejś specjalnej nazwy na to, ci powiem szczerze. No ja się też tak na wszystkim nie znam, ale nazwa ci mogę wymyślić. Dobry. Bo wiesz, kto to jest szef kuchni? Nie. Szef kuchni to jest taki chłop, co do jednej i tej samej zupy wymyślo każdy dzień inkszo nazwa. A, widzę. Fajnie nam się to już tu pomału przyrumienio. Obejrzymy, jak to będzie dalej wyglądać. Teraz tu dolejemy trochę wody, wiesz? Żeby się to nie I przypulało, to zamykamy, żeby się to troszkę przydusiło, te Mhm. mięsko. To wiele się to tak będzie musiało dusić. Chwileczka, 10 minut prawie coś zdążysz puścić jako fajna piosenka. Widzisz, dobrze, że się o tym powiedziała. Puszczymy piękno pieśniczka. Jak to będzie już prawie fertik, to do was wrócimy. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogadać o tym, co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. On to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty, gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jo wam zagrom muzycznych sto kąsków. Taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewam rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogadać o tym, co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukaj mamy czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nam. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogadać o tym, co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Pora minut minęło, to co? Już widzę, te pulpety takie są. Fajne są przechycone. już. I teraz do tego dociepujemy por. Aha. I wciepujemy. I wlewamy te syrki pleśniowe. Aha. Teraz już mamy wszystkie składniki w środku. Czyli i ten ser, i pieczarki, Ja. i pory, i pulpety. Brakuje ino makaronu, ale makaron na samym końcu. Teraz się to ino troszeczkę podusi i danie będzie gotowe. No tuż zaglądamy na pieśniczka, a to niech się som waży.
cisza, ten spokój w niej od razu myśli proste są. Być może właśnie to potrzebne dzisiaj mi. Bóg jeden wie, cisza i ciepły kąt rozważać w ciszy łatwiej mi. Może właśnie tego tak dzisiaj chcę. Myśli też zmęczone tak pytają ciągle mnie, czy rozumiesz ten rozdarty świat? Być może kiedyś tam obudzą się marzenia, po trochę zmienią wszystko, nadzieja dają mi. Uwierz w ten wielki dar, bo człowiek jest tak blisko, by razem iść przez życie do końca swoich dni. Cisza i więcej nic do szczęścia dzisiaj starczy mi, by rozładować ten koszmarny tamten czas. Co daje świat po tym, pozbierać się i udowodnić, jak trzeba żyć. Wciąż pamiętać ino te dobre dni. Myśli choć zmęczone tak niech pytają ciągle mnie, czy rozumiesz ten rozdarty świat? Być może kiedyś tam obudzą się marzenia, po trochę zmienią wszystko, nadzieja dają mi. Uwierz w ten wielki dar, bo człowiek jest tak blisko, by razem iść przez życie do końca swoich dni. By razem iść przez życie do końca swoich dni. Już tam trzeba będzie pomału te nudle wciepować, Ja, nie? wciepujemy. Ciepujemy. Wymieszamy i na talerz. I to by już było fertig, ja? To by było już gotowe, ja. No to pięknie. Nie dość, że to pięknie wygląda, to jeszcze wonio, pra? Wonia. Tak, i coś się możecie przyrychtować. My zaroski lecimy do naszego gościa, bo on już na nas czeka. Na fortepianie rytm melodii wyklupuja i w myślach swych jego obraz się maluja. Chciałabych cię znać, ale nie wiem, kaj ciebie szukać mum. Sprawdziłach miejsca te, które przeca dobrze zną. Kaj się zieleni lasu dal, szukałach ciągle cię. Wśród mądrych, wielkich morskich fal, szukałach ciągle cię. Kaj się złociły w słońcu łany zbóż, tam też szukałach cię. Wśród barwy tęczy blasku zórz, szukałach ciągle cię.
świeci dal i już wyraźnie się maluje. Znodła w końcu cię, to dobrze, że mam do kogo żyć. W ramiona wtulić się, blisko ciebie zawsze być. Kaj się zieleni lasu dal, tam znodła wreszcie cię. Wśród mądrych, wielkich morskich fal, tam znodła wreszcie cię. Kaj się złodziły w słońcu łany zbóż i oznodła wreszcie cię. Wśród barwy tęczy blasku zórz, tam znodła właśnie cię. Kaj się zieleni lasu dal, tam znodła wreszcie cię. Wśród mądrych, wielkich morskich fal, tam znodła wreszcie cię. Kaj się złodziły w słońcu łany zbóż i oznodła wreszcie cię. Wśród barwy tęczy blasku zórz, tam znodła właśnie cię. Jest już z nami nasz gość. No, Stanik Schindler z zespołu Baba z Chopem dzisiaj jest som, ale bestuż ten nasz odcinek ma tytuł jak chłop z chłopem, czyli Baba z Chopem. Bo Witamy Państwa bardzo serdecznie. my są dzisiaj w Ciebie takim też. męskim gronie. Ja ostatnio miał, ostatnio we wrześniu, odcinek z zespołem Kamraty też w męskim gronie. To dzisiaj się tak mogłem pogadać jak chłop z chłopem, nie? To tak będzie bardzo szczera rozmowa, będzie była jak hop z hopem. No mi się nie ciepnij na szyja, wiesz? Nie. Ja daleko od tych, co tak opcja mają w głowie. Słuchaj, Godej, co tam słychać ciekawego? Bo cię już dość dawno nie było. Ostatnio na Wielkanoc to już zaś pół roku ponad minęło. No to stary, płyta jest znowu, to wszyscy już wiedzą, chyba wiedzą wszyscy. Natomiast pisze się ta nowo. Opóźnione to będzie wszystko, bo miał jak napisać ta płyta na jesień miała być, późną jesienią, ale niestety nie zdąża, bo my to, jak już opowiadam wszystkim po kolei, że to powstaje wszystko, i tekst, i muzyka, wszystko nowe. Nie jakieś tam covery, tylko nasza twórczość, nie? I no, będzie z wiosną, myślę, że z nowym sezonem plenerowym, że tak powiem, to ta płyta śląsko będzie. I kolejno się już produkuje biesiadno, tako typowo biesiadno, te największe hity biesiadne. Czyli idzie powiedzieć, że 2 płyty będą. Tak. 2 płyty zespołu Baba z Chopem. Kogoś jeszcze zapraszacie do tych płyt, czy nowe dwójka? Tylko we dwóch. Znaczy zapraszamy w techniczny sposób, to, czyli muzyków sesyjnych, że tak powiem. Bo my to nagrywamy tak, a ja nie wszystko umiałem wygrać, bo trudno grać na wszystkich instrumentach, znaczy mnie trudno. Jedni grają. Ale standardowo płyta duetu Baba z Chopem. Duet Baba z Chopem, tak. Słuchaj, puszczymy teraz pieśniczka wasza z waszej najnowszej płyty. To jest Kilka słów o miłości. Kilka słów o miłości. Już ją puszczymy i zaraz będziemy gadać o jeszcze jednej płycie, ale to niespodzianka będzie za parę minut. Tak jest. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości 2 serc blasku gwiazd. Zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę
na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. Słowo kocham to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Gadaliśmy o płytach i wiesz o tym, że jest na naszej składance szlagiery listy szlagierów. No wiem, boś się mnie pytał. To dobrze, że jeszcze teraz pamiętasz, że ja się obele co pytam. Otwierocie ta płyta, wiesz? Tak. Pierwszy utwór Baba z chopem 100 lot na szczęście i drugi utwór Baba z chopem Zolity. Bardzo fajnie, cieszymy się Te bardzo. płyty oczywiście zaraz ci dom. Muszę ci powiedzieć, że ta płyta też idzie wygrać u nas w programie Lista Szlagierów po Śląsku, a jakby kto nie umiał wygrać, bo by nie wygrał, zapomniałby wysłać SMS-a, to może się ją oczywiście kupić u nas na wielkim, srogim sztandzie ze śląskimi szlagierami. Ten sztand jest w Rybniku, w Szkolaku przy ulicy Kościelnej 5. Możecie też zamawiać na stronie internetowej www.listaszlagierów.pl albo dzwońcie do nas 789 099 111 789 099 111. Możecie kupić i ta płyta, i płyty zespołu Baba z chopem, i wszystkie inne szlagiery, jakie se wymyślicie, bo jest ponad 100 płyt w ofercie. Słuchaj, na tej płycie są bardzo fajne pieśniczki. Ja myślę, że teraz się możemy obejrzeć pieśniczka zespołu Karlik, bo to jest też z tej płyty. Ja. To zaglądamy, zaraz powiesz, czy ci się podobało. Dobrze. Pisali chłopcy do Rzymu, czy wolno kochać każdemu? Oj, wolno, wolno, wolno jest, bo każda działka na to jest. Ej, wolno, wolno, czemu nie? Bo każda działka na to jest. Pisali listy do gminy, czy wolno kochać dziewczyny? Ej, chyba wolno, chyba że lepiej upewnić jeszcze
rozłączę się. Ej, chyba zgodnie z prawdą tą, że chyba nadchodziąchy są. Pytali nawet kaprala, czy wojsko kochać pozwala. Ej, wolno, wolno, nawet trza, bo ktoś się za nas kochać ma. Ej, wolno, wolno, cały sek, by przezwyciężyć pierwszy lęk. By się rodzili wciąż i wciąż, zdążyły dziołchy wyjść za mąż. Ej, wolno, wolno, każdy wie, lecz bo nie w czasie tego chce. Ej, można, można, no to już, tylko się z miejsca, bracie, rusz. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Fajno pieśniczka, pra? Bardzo ładno. A ty już wiesz, jakie pieśniczki będą na waszej nowej płycie? No wiem, bo już się nagrywają, nie? Znaczy jedne są już nagrane, na przykład o mamie, która mi w zeszłym roku zmarła, a piosenka już słyszała, już była ta piosenka, nie? Także o mamie, o teściowej, i tu o teściowej i tak bardzo pozytywnie jest ta teściowo przedstawiono, bo ja w sumie żadnej nie znał, to mi się dobrze pisało, fajnie. Coś miał fajnie. Fajnie mi się dobrze pisało. No o teściowej, o drugiej wnuczce, Natalce, nie? To te piosenki są już gotowe, nie? Tworzymy teraz, Asia napisała tekst taki, jak jedzie do mnie na Dzień Kolejarza, bo ją obchodza, gdzie był kolejarz kiedyś. Normalny baniosz. Normalny baniok i o kolei i obchodza bardzo uroczyście świętej Katarzyny, jak jest. No, a mój brat jest z kolei górnikiem, czyli Barburka. No jest fajnie, no. I jak Asia jedzie do mnie na te święto, żeby fajerować, to napisała taki tekst, która nam pisze muzyka i będzie chyba fajna śpiewka. No. Powiedz, a jak ten dzień kolejarza zaczynasz fajrować, to no jeden dzień to zetrwo, czy potem kończysz jeszcze na drugi? I to znaczy bardziej zaczynam trochę i potem już taka stagnacja, że to tak poległo. Bo teraz wyszedł, nie mogę reklamować, bo taki fajny trunek wyszł nowy. Stanisław się nazywał. To ci pasuje na ten dzień kolejarza. Dokładnie tak. I to tak, no, z bratem przeważnie, brat Asia tam, no to córka moja z zięciem, wnusie kochane dwie, no i tak obchodzimy to rok rocznie, już nie pamiętam ile lat. No. To się trochę ci nazbiera w doma ludzi. Jest, ale bardzo mi się to podoba. To są takie fajne zwyczaje zanikające w narodzie, takie, że teraz się często ludzie spotykają tylko na pogrzebach, nie? Czyli stypach. No, a my to pielęgnujemy, czy urodziny, czy Dzień Kolejarza, tak jak powiedział Barburka, takie te fajne. Asia z tego obchodzi Dzień Strażnika. No, ona jest strażnik? No ona jest księgową z tej straży, ale musi kawał postawić. No. No to Znaczy musi, już teraz chce nawet. już teraz chcę. Słuchaj, dobrze, że gadasz o tych rozmaitych fajnych zwyczajach, bo jest też taki fajny zwyczaj, wiesz, może już też trochę zanikający, bo teraz to się wszystko tak opóźnio, wiesz, te wszystkie małżeństwa. Szkoda to wszystko. Ale Zolity to jest fajny zwyczaj. Wy macie pieśniczka Zolity, czyli Dziubeczku mój złoty, to jest też z tej płyty szlagiery, listy szlagierów, teraz się ją obejrzymy. To jeszcze jak z czasów, jak mnie rozum odbierał tak pomału. No to będziecie mogli widzieć Stanisława, jak mu rozum odbierało. Grzech poznał ta pięknodzioła, to mi w sercu coś czykło. Jorzech nie wiedział, że to jest miłość, ale w końcu tak wyszło. Magnetofonem pod jej balkonem piękne śpiewki żegrywał. Może słuchała, ale nie dała tego po siebie długo znać.
dusza mieć do mnie. Wszystko jest proste, co ją mam w głowie, ale jak i to powiem, serce mi biło, godą dziewczyno, chciałbych cię mieć za baba. Długo myślała i pokochała, teraz już mówią w doma na dobre i złe. Dziubeczku mój złoty, jak ja ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Jo byda się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak ja ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Jo byda się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak ja ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać. Jo byda się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Zolety zoletami, a ty lubisz biesiadować, bo wyście są dość często jako duet proszeni na Rostomańte biesiady, pra? Bardzo często. Głównie biesiady, bo biesiady, koncerty takie właśnie biesiadne. I z kuli tego też chcesz wydać taką płytę biesiadną. Chcę, bo ludzie się bardzo pytają, bardzo na nas tego wymagają, że tak powiem, żeby taką płytę wydać. Nawet żeby tam wice były, ciekawa historia, ale bo my na koncertach też wice też się godzą, nie? Ale powiem ci, na razie my są na etapie testowania, które piosenki by najlepiej pasowały, nie? No, to wiadomo, że to jest sztandarowe jak Marianka, czy Szła dzieweczka, czy tam Zachodzi słoneczko, to już takie są pewne, że tam będą, nie? No i tak testujemy tam o tych górniczy skarby podziemia o mnie. No musimy znaleźć 12 sztuk i będziemy nagrywać. Na razie to gramy z ręki i testujemy to, jak to się sprzedaje do ludzi, no się sprzedaje w sensie muzyki, czy hito, czy nie hito i tak dalej. A wiesz, jak chłop przyszedł do domu, godosz o wicach, to ci powiem o 3 nad ranem i teściowo w Dźwierzach wito, rozumiesz, z mietłą. A on go do mamusia zamiata, czy odlatuje? No ładnie, w każdym razie, no wiesz, no, my też tam parę wiców mamy takich, przeważnie takich dość szpicatych, jak się to go więc nie bym go do dzisiaj. Nie, bo jeszcze jest przed 22, to nie możesz. Aha, no więc dlatego wam nie powiem, ale jak sobie płytę kupicie, to będzie, no. A może wygrocie w telewizji regionalnej TVT w Rybniku. To jest, jak ty nie powiesz wica, to Teroski i ową powiem wic. Do szpitala, do Rybnika, tam przy stadionie na Gliwicko przyjechała taka komisja na kontrola. Łażą po tym szpitalu, łażą, widzą takiego jednego pacjenta, go dają i jak wam się to już też w tym szpitalu leczy, nie? A ten pacjent go to bardzo fajnie, wszystko jest dobrze, wszystko jest super, a jak mamy taki wolny czas, to idziemy na basen. To i basen mocie go do ta komisja, i ja basen i bardzo fajnie. No toż to dobrze, komisja go do, że się tak fajnie mocie, a pacjent go do ja.
Ale najfajniejsze jest skokanie do tego basenu. Ja? Czemu? No się wlazuję na ta trampolina, nie? Skoczę się, komisyję go do i co? Podoba się wam to? Ja. A jak nam jeszcze wody naleją, to już rychtyk będzie super. No to ja ci też powiem, widzę, chcesz. Taki facet przyszedł do knajpy, znaczy państwo też to godą. Facet przyszedł do knajpy i tak siedzi przy stoliku i zamówił się padło seta, piwo, galareta, bo się zaraz zacznie, nie? No, ten tak zdziwiony, ten kelner, o co to chodzi, wypił to na eks, wszystko, padło jeszcze jedno seta, padło, bo zaraz się zacznie, nie? I tak kiedyś kolejka z kolei, i jak przyszedł już tak daleko, że kelner przypadł, panie, a najpierw trzeba zapłacić za to. Godek to już się rozpoczęło. Już się zaczęło. Słuchaj, powiedz mi taką rzecz. Jeździcie ino sam po okolicy, po Śląsku z koncertami, czekać dalej też? Bardzo daleko, przeważnie daleko. Mało na Śląsku, chociaż w tym roku tego trochę było, ale generalnie tam Gniezno, rusko granica koło Kaliningradu tam, ale polska strona, nie? Bartoszyce chyba to tam się przejście graniczne. Jest taką miejscowość. Pytam, ja takie coś, jak tam to przeżył pierwszy raz, graliśmy w tych koło Bartoszyc, nie pamiętam tej miejscowości i grumy, patrzę na widowni, facet siedzi. Tak daleko. A on się okazuje, że on robił na ucieczkę w Orzeszu. No widzisz. Tam mieszkał u siostry, ale powiem ci lepszy numer. 3 w nocy, my już przyjechali do chaty i oczywiście spaliśmy na takiej stacji u takiej kobiety, zresztą bardzo ładnej, kobiety bardzo fajnej, w porządku. I 3 w nocy, psy tak chopie ujadały, ja się bał, w aucie był sprzęt, wszystko, nie? Patrzę przez okno, a on idzie, pijokrzec z tej imprezy. Stary, 12 kilometrów przez las. I jeszcze Przez las i on szedł, o 3 był u nas i stanął przed tą bramą, jedna lampka się świeciła, a on stanął do tego psa go do. I co się drzesz? Nie widzisz, że złożone gida. no ja. I tak, to jest nieważne jest. I on jeszcze potem szedł, te psy ujadały jeszcze bez godzina dalej. To jeszcze musiał drugi las zahaczyć, drugi miejscowość. I ja by nie szedł. Może do dziś oszł. Ja by na przystanku spał, ja Boga kocham, nie szedłbym. Nie. Widzisz, ciągło go po prostu do domu. Ale tam jest w ogóle ciekawa historia. Ta miejscowość, co my spali, to tam pół miejscowości żyło ponad stan, a pół nie żyło już prawie, że, bo tam sprowadzali z Rusów bimber, woda, nie? No i ci, co handlowali, to dobrze żyli, a ci umierali po kolei. Jak jedna kobieta, my do kościoła to poszliśmy, to była niedziela wtedy, i taka kobieta szła i ta właścicielka nam pokazywała, że ona miała 40 lat, wyglądała na spokojnie 7 dych, spokojnie. Nie? Widzisz, to mnie się widz wspomniał, jak też była taka jedna miejscowość, wiesz, kaj słynęli ludzie z długowieczności. I zajechała tam taka ekipa z telewizji, żeby zrobić o nich reportaż, nie? Wyłażą z auta, idą do pierwszej chatki, zaglądają, taki starzyk siedzi, nie? Taki pokrzywiony, już taki rychtyk stary, nie? Dają starzyku, jak też macie recepta na długowieczność? On go się zdrowo odżywią, dużo ruchu, nie? Na świeżym powietrzu, no i jakoś tak żyje. No a wiele macie lot? 96, no to dobrze. Idą dalej do następnej chałupy, jeszcze bardziej taki pokrzywiony starziczek siedzi. Dodają starzyku, a jaką wy macie recepta na długowieczność? A starzyk go nie kurza, nie pija, tłustego nie jem, nie dużo się ruszą. Aha, a wiele macie lot? 99, no to pięknie. Idą do następnej chatynki, jeszcze bardziej taki pokrzywiony starzyk, rozumiesz, obrośniony już taki rychtyk. Dodają starzyku, jaką wy macie recepta na długowieczność? A on go pija, kurza, niezdrowo jem, co ino jest, kaj, to zaraz kimie tam mają, na imprezy chodza, nie? A wiele macie lot? 33. Chrystus Jarek. Słuchaj, dobrze żeś godał o tym, żeście u takiej fajnej frelki spali. Jeszcze ci coś powiem. Czyli taki facet kupił telewizor, plazma, ten wielki taki, nie? Przyszedł do domu i babie się chce pochwalić, a na tym kartonie taki znak był kieliszek, nie? Taki przyklejony. Nie? Pada, a co to tak to wszystko znaczy? Pada, jak nie oblejesz tego telewizora, pada, to się szczacko. Dobrze
dobrze, żeś godał o tym, żeście spalił takiej fajnej frelki. Ja wam padał, że to będzie taki odcinek jak chłop z chłopem, bo o fajnych frelkach też tu na tej płycie jest pieśniczka nasza, czyli kapeli ze Śląska dla panien. To się ją obejrzymy pięknie. teroski. Joje młodo nowa lika, nie chce męża i no synka. Niech mi śpiewo serynady, dowo serca z czekolady. Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Po co mam przy gorkach stać, sprzątać, myć, koszulę prać. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Taką młodo szwarno zgrabno i wiskierno i powabno. Na co dziecka i problemy, dycio frelka jak marzeni. Wydom się jo po 30, musza życia użyć jeszcze. Jo mam klasa, styl i szyk. Ktoś zaprzeczy? Raczej nikt. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Niech się tropią miększe baby, jo się dową sama rady. Chop mi będzie burczą chrapą, na co mi to ludzie, na co? Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Czekaj synku, czekaj jeszcze, ty się wydą po 30. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. I co? Fajna pieśniczka Bardzo dla panien, piękna, bardzo bardzo fajno. Nie? Słuchaj, pomału nasz program dobiegł końca. Bardzo serdecznie ci dziękuję i dową ci płyta w Geszynku. I z tego się najbardziej cieszę, bo nie, już ich chciał wychciewać. A to jest tak źle podobno, grzech podobno wychciewać. No to już A boż, tak nie mówi, musisz że wychciewać. A wy się kupcie. Przyjedziesz jeszcze do nas, Zawsze przyjeżdżam, z wielką chęcią przyjadam. no to się fest raduje. Nasz dzisiejszy program pomału dobiegł końca. Jutro oczywiście tradycyjnie widzimy się w liście szlagierów po śląsku od poniedziałku do piątku propozycje. W sobota wielki tygodniowy finał, podsumowanie listy szlagierów po śląsku z całego tygodnia, a za tydzień w niedziela o 18, o 6 na wieczór widzimy się zaś w szlagierach i wicach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Do widzenia.